Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Della Silvana dengan NIM 1714145. Di sini saya akan mempresentasikan tentang chapter 3 Establishing an IS dan IT Strategi Proses, atau mengembangkan IS dan IT strategi membangun proses efektif. Di sini ada tujuan yang paling umum untuk organisasi mengadopsi IS atau IT proses strategi adalah: yang pertama, keselarasan IS atau IT dengan bisnis untuk mengidentifikasi mana IS atau IT UPT yang paling dan penentuan prioritas untuk investasi. Yang kedua, memperoleh keunggulan kompetitif dari peluang bisnis yang dibuat dengan menggunakan IS atau IT. Yang ketiga, membangun biaya efektif, infrastruktur, teknologi namun tetap fleksibel untuk masa depan. Yang keempat, mengembangkan sumber daya yang tepat dan kompetensi untuk menyebarkan IS atau IT berhasil di seluruh organisasi. Selanjutnya di sini ada strategi IT framework dan pendekatan IS atau IT. Proses perumusan strategi untuk eksploitasi efektif IS atau IT perlu mengatasi beberapa dimensi dalam ruang lingkup secara keseluruhan, dan dengan demikian kombinisasi pendekatan dan alat-alat diperlukan. Karena warisan informasi dan sistem saat ini, infrastruktur ini bisa menjadi sangat kompleks dan mahal operasi dan membutuhkan pembenaran hati. Selanjutnya, IS atau IT model strategis input. Di sini ada dua lingkungan bisnis. Yang pertama, lingkungan bisnis internal. Saat ini strategis bisnis, tujuan, sumber daya, proses dan budaya, dan nilai-nilai bisnis. Yang kedua, lingkungan bisnis eksternal, yaitu iklim ekonomi, industri dan kompetitif di mana organisasi beroperasi. Di sini terdapat juga IS atau IT model strategis output. Yang pertama, IS atau strategi manajemen IT, yaitu pengelolaan IT atau IS strategi yang berlaku di seluruh organisasi, memastikan kebijakan yang konsisten di mana diperlukan. Yang kedua, bisnis IS strategi, bagaimana masing-masing unit atau fungsi akan menyebarkan IS atau IT dalam mencapai tujuan usahanya. Selanjutnya, di samping masing-masing adalah aplikasi portofolio yang akan dikembangkan untuk unit bisnis dan model bisnis, menggambarkan arsitektur informasi dari masing-masing unit. Selanjutnya, portofolio dapat mencakup bagaimana IS atau IT akan digunakan beberapa waktu ke depan untuk membantu unit mencapai tujuan mereka. Di sini juga terdapat kerangka IS atau IT perumusan strategi dan proses perencanaan. Tentukan informasi dan sistem arsitektur, membawa hasil analisis proses dan kebutuhan informasi, aliran informasi, koneksi antara sistem merupakan masa depan ideal. Proses, informasi, dan sistem diperlukan untuk merencanakan arah dalam mengembangkan rencana migrasi. Selanjutnya, kiriman dari IS atau IT strategi proses. Output dari IS atau IT proses strategi adalah campuran keras dan lembut penyerahan. Output keras adalah dokumen mendefinisikan strategi dan rencana, dan sering termasuk bahan berbasis komputer dalam bentuk kamus, matriks, dan model analisis informasi. Output lembut berhubungan dengan faktor manusia seperti keterampilan, kesadaran, dan motivasi. Sekian dari presentasi saya. Jika ada salah kata, saya mohon maaf. Saya ucapkan terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.